Changsa rimchaksoa sakantiko nisandirokgipa YouTube channel. Da·alni tarik 10, June-ni 16 tarik ong·a, ian Bristibar sal, sakantinan pringnam. Indakenba da·alde anga na·simangna adita ming koborrangko ra·baha, unigimin na·simang da·o jojol knae ra·na gita man·gen. Skanggipa koborko ra·genchimode ian Garo Hills-ni poraikai result nambarang namgipa ia bilsin bang·bata inenba koboro niksona gita man·enga. Education Minister Lahkmen Rymbui-ni parakatanide batanggimin bilsirangming tusisae niatgenchimode ia bilsian SSLC namen bang·bate pass ka·a. Result-rangko namdapatna nangkuenga indiba Lahkmen Rymbui-ni parakatani gitade Garo Hills SSLC aro HSLC result-rangko raken kamko ka·aha. Indiba nangkuenga inenba parakataniko namkalbataha ine nikna gita man·aha. Indiba namdapatna nanganirang bang·en dongkuenga. Class 11 aro class 12-rangko dapna gita bang·bata student-rangan ba chatro chatrirangan sorkarini skulko gale batesa private school ba college-rango admission ra·tokengani giminba ua suk ong·gijaniko parakataha. Sorkari skulrango skigiparangna dolmaha nambate man·engon private school-rangan mingsing minggamako man·batenga inenba Education Minister suk ong·gijaniko parakataha. Sorkari skulrango skigiparangde dolmaharangkoba nambate man·enga aro training-rangkoba man·engani gimin ong·a. Indiba uamangni maini gimin chatro chatrirang nambate skie on·na man·jaenga inenba Lahkmen Rymbui parakataniko dakataha. Minggimin koborrangko an·ching da·okode ra·angskana. Ian a·doko sakdok manderang mija salni bako corona virus man·dapa. Meghalaya a·dokni mija salni bako sakdok manderang COVID-19-ko man·dapa. Sabisini nampilgipa aro sigipade dongjaha. Mijalni bako East Khasi Hills-o sakbri aro Ri Bhoi-o sakgni manderang COVID man·dapaha. Uamangko chanide COVID man·giparang a·doko da·o sak 11 ong·taijok. Meghalaya-o COVID sabisiko man·giparang mijalo gimikchide sak 93,838 gapaha. Uamangoni sak 92,234 manderang sabisio nampilaha aro sak 1593 manderang sabisio uamang janggirangko gimataha inenba koborno parakataniko dakataha. Minggimin kobor nikenggipa skang ian goera goe mande saksa sia inenba parakataniko niksona gita man·enga. Ian Haflong minggipa ong·a. Ian Haflongni Bethel jolo Budbar pringo saksa bilsi 36 ong·gipa me·chikko goera goa man·e siaha inenba koborni gita Budbar pringo 5 baji, 5:30 dakarango bajimango me·chik noktangona babilsiona kam ka·engachim. Ua somoion goera goaha inenba koborno parakataniko dakata. A·selo sianggipa me·chikko Lalmarin Hamarni jikgipa Chandiwai Kaubang mingachim aro uni sakgni bi·sarang donga. Goera goa man·e saknani gimin uko Haflong Civil Hospital-o sanna gita ra·angahachim, indiba sakna a·brongan a·sel ua siaha inenba koborna uiataniko dakataha. Oko aro be·enni bang·a bakrangon ua saknako man·aha. Saoba ching nokona bom galdapa breta gita gam·ako knaha. Uni gimin babilsichipak re·ange nion ang jikgipani ga·ake dongako nika inenba sianggipa me·chikni segipa koborna ra·timparangna aganataha. Goera goa bilakani a·sel babilsini a·palo dal·bea bangbang ong·pilaha aro adita te·nokrangkode electric wire-rang aro bijolirang wire-rang nosto ong·ataha inenba koborna parakataniko niksona gita man·enga. Iarangsan da·alni kobor knatimsoenggipa sakantiko marang pila mitelbea. Channel-ko namnikenchim na·simang like aro subscribe ka·enba dakchakna gita ba donangna gita man·gen. Sakantikon mitela, pringnam.